Bokajan LAC apharman akimi ration card Bokajan along keron amei kepaman pon. Bokajan LAC angkang apharman akimi ration card keron amei Bokajan pathu aklam along kepaman pon. Sonsi akimi ration card lakha 108 Bokajan ST LAC angkang Karbi Anglong Autonomous Council MAC throk keparlo along kadokave pangrumpet 98,882 an aphai pen 8,674 atum aphan akimi ration card KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ron ponlo. Bangso akimi National Food Security Act pen akimi ration card keron amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, KAAC Chairman Raju Tisso, Howraghat MLA Darsing Ronghang, EM Surjya Rongphar, EM Richard Tokbi, EM Bilimohon Khaklari, EM Amarsing Tisso, MAC Kadom Terangpi, MAC Pabitra Rongpi, EM, MAC do-an akimi ration card keron amei along chetongdunsi mei mesen pen pachun ponlo. Suri aphan tangse tin pen keklem pon abangphu Doctor Tuliram Ronghang kehai. Mei along chetong pon apet Karbi Anglong Autonomous Council a Chairman akehai Raju Tisso, mei along chetong pon apet Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai Amarsing Tisso, Mongolsing Timung pen tanglo, EM akehai akehaipi, MAC akehai akehaipi, pen dak ingni rapet man kedo bangphutin pen bangphitin. Pen anpar Bokajan LAC ahavar, Helovinglang constituency pen pini chetong rapet, aji ei Bokajan homostir antargoto Bokajan MLA homostir antargoto bibhinno MAC homostir pora uposthit thaka ration card hitadhikari ai matri aru bondhuhokol, আপোনালোকে আজি এই সভা ইয়াৰ গুৰুত্ব Sapapani pen Purno Hanse, nangkelo abirta, DY 365 Karbi Live.